Modestu. Si era arregortu amigu po ddi nai, oh, sigumenti cust'omini est malu, est unu chi pretendit, tui depis benni a m'agiurai. Deu fatzu su modestu, poita mi zerriu modestu, e tui m'agiuras, aumentas totu su chi no, deu fatzu sa e tui m'agiuras. Infati fiat andau dd'iat nau a su sogru, Buongiorno, setzeisìdda, no po nudda, ma deu a filla mia no dd'onu a su primu chi capitat, 'ollu donai a genti chi tengiat calincuna cositedda. Per esempiu, deu a fustei no ddu connosciu, per esempiu, ndi tenet domu, E intzandus custu tipu dd'iat nau, eh tengiu una domixedda piticheddedda, totu sciorrocara, però si dda depu arrangiai, seu circhendi de dd'arrangiai, e intervenit s'amigu. Eh, no ddu cretat, atru che domixedda de arrangiai, tenit una pariga 'e pallatzinas e aundi aundi 'olit andai a bivi cussu e una filla chi tenit su terrenu a giru a giru, una pariga 'e etarus de terra Atru ca no ndi tenit domu oi, ma ca dda tenia deu cussa domu? E su srogu prexau. Ah! Narami una cosa, ma dinai in banca ndi tenis calincuna cositedda? Si, si, gei ndi tengiu una pariga 'e soddus, scis, pianu pianu seu circhendi de m'arrigai calincuna cosa, ma no est chi tengia u' grandi capitali. Eh! No ddu cretat! No ddu cretat! Ma no ddu scit ca custu Modestu portat su dinai a Casteddu ca sa banca de Arbus no ddoi est, eh? E ddoi andat u' 'orta ogna ses mesis a versai. Dinai iat a tenni, ma chi no scit mancu cantu tenit cussu. E su srogu prexau. Nami una cosa, ma terreneddus ndi tenis? Ita tengiu, tengiu unu terreneddu piticheddu, ddoi capit cuatru fundus 'e lati e duas arreghixeddas, cosixedda chi mi serbit po domu, no est chi tengia, però, insoma, po sa familiedda gei bastat. Ma lei no ddu cretit là. Ma ta ses scherzendi Modestu, ma poita no si ddu nas ca ses su meri de totu is costeras de s'Arburese chi faci faci a mari, eh? Ca tenit terrenus, si zerriant su nomini de cosa is atrus puru is terrenus, ma tenint a tenni terrenus, o su tziu, funt is prus arricus de su territoriu, no de Arbus no, ma de totu sa Sardegna. A certu puntu custu A propositu, t'apu intendiu tussendo. Ma malladias ndi tenis? No, si calincuna 'orta mi capitat de u' pagheddu arresfriu, Dopo regutru, ma u' 'orta propriu candu, propriu candu fait ierru forte e basta. Ma tochit, no ddu cretat lei. Lei ca cussu est tubercolosu, tenit su cancru, tenit u' casinu 'e malladias, s'AIDS, e poi est mellus chi istiat atesu lei, no dd'atachit calincuna cosa, ca cussa est una bomba chi podit esplodi de unu momentu a s'atru. Aici est. Baidindi immediatamenti ca deu a filla mia no dda pongiu cun d'unu mobariu, mancai tengiast totu su chi tenis no mi ndi importat nudda. Ma oh, t'apu nau de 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 m'aumentai, però mi che mi depist aumentai malladia puru, eh. Eh, ma ascurta papà, non mi dd'at nau de aumentai totu, ma ita che cosa? E va bene, ma a mei m'aumentas sa malladia puru? E poita, Ma no est aumentau ma lassami perdi, ma terrazzi amigu chi ses, ma lassami perdi. Au, ma ita che cosa, cun pagu pagu 'e tussi t'apu fatu giai cadaveri totu tre bortas, ma ita che ora est custu. Grazie. Allora, si racconta che i gonnesus funt tirchius. Quindi avvisaus a chi est fidanzau a Gonnus de donai atentzioni. Poita tengiu esperienza deu puru in Gonnus. Comunque cust'omini fiat morrendusì, u gonnesu. Maria, acanta 'e su letu ses? Si, seu innoi, Peppinu, no timas, seu innoi acanta 'e su letu, seu morrendu. Ah no, filla, filla, Mariedda, ci ses? Si, si, babbu, seu innoi acanta 'e su letu cun fustei, acanta 'e fustei. E is piciocheddos funt totus acanta 'e su letu de nonnu. Si, si, nonnu, siamo tutti qua. Porca miseria, ma sa chi est chi at lassau sa luxi alluta in coxina? U gonnesu bandat a su comunu. Buongiorno, sono venuto per registrare un bambino, quanto si spende? No, a registrare un figlio è gratis. Ah, ei? Sa registrimindi duus ca funt nascius gemellus. Su dottori. Mi increscit custu genugu. Signore, ma cant'annu tenit? Otantacincu. Est s'edadi. Cumenti est s'edadi, scusit, s'atru genugu est de s'edadi, poita non mi increscit? U gonnesu, amigu miu. Passu. Uè, Beniamino, ciao! Oh, ciao Paolo, come stai? Ah, io stavo bene. E sas, Beniamino. Oh Paolo, prandias? No, eh, peccau là. O chi no ti cumbidat a su caffè. Oh, comunque ciao, eh. Ddu biu sa dì dopo. Oh, ciao Beniamino. Eh, ciao, come stai? Ah, stau bene. Allora, fiat u' annu chene si biri, immoi duas diis sighia. Prandias, mi ddi fait. Sì, apu prandiu. O chi no ti cumbidat a prandi, là. Peccau. Bandu sa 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 dì dopo. Passu a Gonnos. Fia andendi una pariga 'e dis poita mi fiant ponende a postu sa macchina, insaras ddu fia 'onnia dì. Ah, ciao Beniamino. Porca madosca, me u' annu non seu biu, immoi tres dis bius da tres sighia. Ma o Paulu, ma poita no benis a domu a m'agatai, invece de abarrai innoi? Eh, ma deu no ddu sciu aundi bivis, o Beniamino, ita Aundi bivu? Via delle Aie bivu, pesas a susu. Là ca pesas a susu, ddoi est una una cancellara de linna, tui sighis su muru, est totu de linna, agatas unu portoncinu, tui benis Donas una puntada 'e pei e mucas in su cortillu. Poi ddoi est sa porta, arribas a sa porta, ti fais aici e mucas aintru. Deu seu aintru. Ma oh Beniaminu, scusami pagu pagu, ma deu bandu a domu tua e mi pongiu a pigai a puntadas 'e peis sa porta, su cancellu, scusa eh. E custu Beniaminu, e oh Paulu, po u' 'orta chi benis no est a bolli miga beni a mau buidas no. Finiamo con una di Gonnos e poi basta. L'abbiamo dedicata a Daniele, sappiamo che è fidanzata a Gonnos. C'è da fatta pulire. A soddio via di morte. La, la raccontiamo un'altra di Gonnos. Mi dà scaresce. Si torna. Mi dà scaresce, ve ne racconto un'altra. No, non mi piace questa di una dei Pabillonis. Banda custa Ciao, naca s'est morta sroga tua. Morta, scera. E comente est sucediu? Citididda. Fiaus cenendu, dd'apu invitada a cenai e no s'est amossiau sa lingua. E sa, morta de infartu. No, no, avvelenà. S'est amossiau sa lingua. Ciao, naca s'est morta sroga tua. Eh, s'est morta sroga mia. Scera. E comente est sucediu? Citidda, bivu in su quintu pianu. S'est posta a spraxi s'arroba, fiat ponendu molletas. Pigau gana maba, scimingiadura 'e conca, nc'est cabada a basciu, tzacau sa conca a s'asfaltu e nc'est pesada a susu. Morta. Nc'est pesada a susu. Piticu s'arrimbalzu. Grazie. Adesso se qualcuno cedo il microfono. Poita chi abarraus nosu, nosu abarraus finzas a mesunotis. Eh, Gràtzias a Gigi, gràtzias a Paulu e ddu sciu chi si lassau su microfonu, abarraus de abarrai finas a mesunotis. Prima de passai a su cumbidu, poita sa Pro Loco at aprontau calincuna cosa de papai e de bufai, chi nc'est calincunu chi tenit calincuna cosa de nai, chi at a bolli nai calincuna cosa po is cosas chi si funt naradas in carreru, naturalmenti est liberu de ddu nai naturalmenti. Cumenti at nau pobidda mia ant giai nau totu custus. Penso chi ddu podeus acabai innoi e duncas gratzias po essi benius. Depu arregodai però is atrus apuntamentus chi funt su dexiaseti e su binticuatru de su mesi chi intrat cun d'una presentada de unu libru de sa tradusidura in sardu de Cronaca de una morte annunziata de Marquez, sa tradutzioni in sardu de Ivu Murgia e s'atra est su bellu romanzu de Zuanne Frantziscu Pintore, Sa losa de Osana. E duncas s'auguraus de si biri in su mesi chi intrat puru innoi cun nosu. E immoi chi 'oleis fai papai calincuna cosa innoi cun nosu si fait prexeri. Si ringratzio a totus, torraus gratzias a su Comunu, a Gigi, chi dd'iast contara Sa de Gonnos deo dia torrare a contai in Gonnos, eh, no est chi ci funt problemas. Dd'iat nau, Maria, pronto! Maria! Là ca teneus genti a cenai! Teneus genti a cenai! Ita fais? Eh! Agiungi acua a sa minestra.